Good morning, everyone. Namaskar. Hello, Parag. Namaskar, everyone. Good morning, बच्चा. How are you all? Good morning, बच्चा. Namaskar. I hope everyone safe and healthy at your home. Welcome to you all our math session. Hello, Shampurna. Hello. Moksha. Nice to see you, बच्चा. Hello, Param. Okay, everyone. I hope did you enjoy yesterday? Right? कल सबको मजा आई ना स्कूल पे जाकर? खेलने के लिए आप लोग गए थे ना कल? मजा आई ना? Okay. Let us start our today's session by pray to God, everyone. So for the prayer, how we say? Hello, Shrutanvi. For the prayer, how we say? Join your hand. Close your eyes. Everyone should be sit straight. Close your eyes. Hello, Maya. Sit properly, बच्चा. नमस्कार. नमस्कार बेटा. Sit properly, बच्चा. Let us start our today's prayer. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Deva Maheshwara, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Guruve Namaha. Om Shanti, Shanti, Shanti. Rub your hands, everyone. Rub your hands. Put them on your eyes. Apply on your face. Slowly, slowly. Open your eyes. How do you feel? Taste लग रहा है आपको? Fresh or not? Fresh or not? Do you feel fresh? So show me your thumb. Show me your thumb. Yes, very good. Okay. Now today I will take turn for the today's slok. Yes. Shriya, Shriya, are you there? Shriya, can you hear my voice? Okay. Hello, Shriya. Namaskar, बच्चा. नमस्कार मैम. Namaskar, Shriya. Shriya, please will you please turn on your camera. Shriya, आपका कैमरा ऑन करो ताकि बेटा आप मुझे दिखाई दो. Okay. Hello, बच्चा. नमस्कार. Nice to see you. आज आप श्लोक बोलोगे. ओके श्रेया. और आप पहले आपके सारे फ्रेंड को नमस्कार बोलोगे, हाय बोलोगे और श्लोक बोलोगे और आपका वॉइस रेज रहेगा. ओके बेटा, स्लो नहीं बोलेगा और वन टाइम ही बोलोगे आप. यू हैव टू स्पीक ओनली वन टाइम. ओके, पहले नमस्कार बोलो बेटा सबको. नमस्कार. ओके, नाउ स्टार्ट अवर टुडे श्लोक. लेट्स स्पीक लाउडली. Priya, start. Om Shanti, Shanti, Shanti. Oh everyone, thank you Shriya. Everyone clap for Shriya for your lovely श्लोक. श्रेया आपने अच्छे से श्लोक बोला.
Okay, love you beta. Shreya, thank you for the lovely slok. Okay, welcome bacha. Now turn off your camera everyone please. And Shreya please mute by own self. आप अपने आप mute हो जाओ बेटा. Okay. Now I will take the attendance. Okay everyone. Chalo first Arna. Arna, are you there? Arna, are you there bacha? Can you hear my voice? Are you able to hear me? Hello Arna. Namaskar. Hi. हाँ बेटा, what did learn day before yesterday? हमने क्या सीखा था? Which topic we have to learn day before yesterday? No ma'am, no. We have to learn day before yesterday, yes? Can anyone tell me? हमने एक्टिविटी की थी, आपको याद है? बॉल वाली, फिर मैम ने वो बोतल रखी थी टेबल के ऊपर. Yes, ध्यान, very good. Yes, tell me. Which topic we have to learn? Which topic? क्या सीखा था? No. कोई भी just no. I will give one example. I have just a minute. Now I will give you one example. I have two strips and one pencil. Right? So in the middle, which things in the middle? Which things is the between? Pencil. Right? तो between में क्या है? Middle में क्या है? Between number. Between number. So we have to learn that before yesterday. Between number तो बेटा ये आपको भूलना नहीं है. ओके, आपको माइंड में रखना है कि मैम आज पूछेंगे कल हमने क्या सीखा था. राइट? ओके आरना, थैंक यू. अब आप बेटा भूलोगे नहीं. ओके, लेट्स टेक योर अटेंडेंस. आरना, अंश दयानी, भव्य फलादिया, धार्मिक फलादिया, ध्यान तांबड़िया, दिव्यांशु, हर्षिली सेठी, हैटी, जयवीर सिंह, जयरीश, कासुंद्रा मन, माहिया, अर्थ बंसल, मोक्षा कुंडारिया, परम, पूर्व देत्रोजा, दिया देत्रोजा, संपूर्णा, श्रिया ठक्कर, श्रुतन्वी, विहान डेकीवाडिया and Yav. Anyone remaining for the attendance? Anyone remaining for the attendance? Yes? Okay, no problem. Vihan Dodia, are you there? Vihan Dodia, are you there, bacha? Okay. Okay, everyone? Turn off your camera, beta. Let's do first some activity. Okay, everyone. Are you ready for the today's activity? Yes or no? Yes or no? Are you all ready? Yes. Thank you. And everyone, please keep in mind, you have to do every activity at your home. Okay? And please
उसका आप पिक निकाल कर मैम को भेजोगे, वरना मैम को कैसे पता चलेगा कि आप लोग एक्टिविटी कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। मैम तो आपको एवरीडे एक्टिविटी करवा रहे हैं, राइट, बट आपको भी एक्टिविटी साथ में करनी है ना। ओके एवरीवन, आरना टर्न ऑफ योर कैमरा बच्चा। Okay, here I put some stick on the table, okay, with written on the number. First one is 98 and 100. 98 and 100, okay. So which number will become between 98 and 100? Which number will become between 98 and 100? कौन सा नंबर आएगा? Yes, very good. Purva, Diya, Heti, Moksha, Dhyan, Divyanshu, Harsili. Very good everyone for your correct answer. So, first I'll take this stick from here and put it here. Okay, done? So, 98, 99 and 100. So, 99 is between from 98 and 100. So the number 99 is coming from between 98 and 100. Okay everyone, let's see next number. Here I put, yes, two stick, right? Written on 72 and 74. Written on 72 and 74. Okay. So which number will come in between 72 and 74? 73. Very good. Yes. So let's choose the correct answer. Let's choose the correct stick from 2. Okay. And put it here. So number 73 is coming, yes, between 72 and 74. 72 and 74. Let's go to the next. Okay, here I put, yes, 67 and 60 now. 9. Okay, now I will ask Vihan Dekivadia. हेलो बेटा, नमस्कार। नमस्कार। हाँ बेटा, मैंने यहाँ पर बेटा 2 स्टिक रखी है, वन के ऊपर 67 और अनदर स्टिक हैज नंबर 69. सो विच नंबर कम बिटवीन द 67 एंड 69 फ्रॉम दिस स्टिक्स? दोनों में से बिटवीन नंबर कौन सा आएगा? 68. श्योर? 68. पक्का? Yes, ma'am. Okay, so one more question. For this 68, how many get for number 68? How many get the tens and ones? 68 में हम लोगों को कितने tens और ones मिलते हैं? Fast. 8 Yes? to n. बोलो. 8 to n. 8 to 1. 16. हाँ, 16 and 8 to 1. 8 1. Very good. Okay, thank you, Vihan. So we have to put it here. Thank you, ma'am. Welcome, bachcha. Okay, so we have to put it here. Yes, thank you Sampurna, Shrutanvi, Bhavya, Divyanshu, Moksha. Thank you for your correct answer. So I hope did you enjoy little activity for the today's concept. So now you got it. Which topic we have to going to learn today? Can anyone tell me which topic we have to going to learn today? Which topic we have to going to learn today? Between. Yes. Which one? Between number. Very good everyone. Very good for your correct answer. Now remember, right? What did we learn day before yesterday?
अभी सबको याद आ गया ना हमने क्या सीखा था डे बिफोर यस्टरडे? Yes, ma'am. Yes, okay, thank you. So let us start our today's session with your beautiful smile and fresh mind. So, are you all ready for the today's class? Yes. Yes, ma'am. Okay, thank you. So first take out your notebook. And this one box वाली होती है ना जो आपके मैथ्स की, वो निकालो चलो. Done everyone? निकाल ली बेटा. Then we have to write on this page Can I open it? okay. First we will write on the top. Yes, पहले हम क्या लिखते हैं? CW. CW. After that, today's date. Yesterday was 23. So after the 23, which number will come? After the 23, which number will come? 23 after 24. Yes, very good. मैंने कितना था? आरना प्लीज म्यूट ऑन सेल्फ बेटा. आप अपने आप म्यूट हो जाओ बेटा. मुमताज लाना. Okay. After that, today's 24th. Yes, 24th of 6 June 2021. 2021. Okay. Okay. अब कौन सी चीज बाकी है? Which thing is the remaining? Which things is the remaining? Yes, day. So which day is today? Today is Thursday. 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 Everyone please do with me. Everything you should be mentioned by own self. आप अभी अपने आप ही सारी चीजें लिखने की ट्राई करोगे, राइट? अभी इसमें मम्मा की हेल्प नहीं लोगे, बिकॉज यू ऑल आर गुड गर्ल एंड गुड बॉय एंड इंटेलिजेंट स्टूडेंट ऑल्सो, राइट? तो अभी जो इंटेलिजेंट बच्चे तो अपने आप ही लिखते हैं ना, और उसके बाद हम क्या लिखेंगे? हेडिंग. हेडिंग, राइट? सो लेट्स ट्राई टू राइट हेडिंग, स्मॉल हेडिंग. फर्स्ट क्या लिखेंगे? राइट. राइट. राइट का स्पेलिंग क्या होता है? WRITE. राइट द बिटवीन नंबर. BETWEEN. Right? Write the between number. Okay? Then see बेटा, जैसे जैसे आप लोगों को टॉपिक समझ में आएगा ना, तो वैसे वैसे आप लोगों को हेडिंग भी लिखना आ जाएगा, राइट? देखो आफ्टर आ गया, बिफोर आ गया, मिसिंग आ गया, राइट? अभी हम बिटवीन की ट्राई करेंगे. वैसे आप जीके में तो सभी अभी स्पेलिंग लिखते ही हो, राइट? सो यू हैव टू ट्राई फॉर दिस ऑल्सो. ओके एवरीवन? ओके, रेडी? ओके. और this is our margin line, so we can't do right before the margin line. हम margin line से पहले कुछ लिखने का स्टार्ट नहीं करेंगे. We should always write after the margin line. Okay, so let's start. First number, first here I write 3, right? And skip one box and then put it here day, and after
write it here 5. After, write it here 5. And then skip to box. Then skip to box. Do everyone do with me? आप मेरे साथ कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? Are you all do with me? Yes or no? Okay, thank you. Skip to box. And now I'll write it here 9. And skip one box. And then write it here 11. 11. Okay? Again skip to box. Again skip to box. Here I write 16. 16. Right? So skip one box. Put it here days. And 18. Done? Done? इतना हो गया सबका? Then skip 2 box again and write it here 23. Thank you, Shreya. And put it this here. Done? And next is again skip 2 box. Write it here 27. Done, everyone? The last. Ready? Done this line? Okay. Now let's go to our next part. Okay. सारे बच्चे को अपने आप ही ट्राई करनी है विदाउट हेल्प ऑफ योर पेरेंट्स. ओके, बिकॉज यू ऑल आर नाउ बिग गर्ल एंड बिग बॉय, सो दैट्स व्हाई यू राइट बाय ऑन सेल्फ. यू कैन डू बेटा. ओके, यू हैव टू जस्ट लिटिल बिट ट्राई बाय ऑन सेल्फ. ओके, नाउ हियर वी स्किप फॉर लाइन एंड स्टार्ट राइटिंग अगेन. Here I mention 46 and skip one box and write down 48. Now next one is skip 2 line. Okay, done everyone? इतना हो गया सबका? Next one is (69). Skip one box, put it this here. 71. Then skip 2 box and write it here. 84. Skip one box, put it this here, and 86. And 90 days. 92. Done. अंश, आरना, अर्थ बंसल, भव्या, धार्मिक, ध्यान, ध्यान त्रांबड़िया, दिव्यांशु, हर्षिली, हेती, जयवीर सिंह, जेरिस, मन. Who is Kirtiraj Singh? Who is Kirtiraj Singh? Ma'am, write down there your kid name. Mahya, Manjit, Moksha, Param, Purva and Diya, Detroja, Sampurna, Shriya, Shrutanvi, Vihan, Yaksh and Vihan Sidodia. Okay, done everyone? Now only one number is remaining here.
96 and 98. Okay? Done this page everyone. Let us start writing the answer. चलो हम स्टार्ट करेंगे आंसर लिखना. ओके, तो क्या लिखना है इसमें? What we will write here? Yes, between number. So which number will become between from 3 and 5? Yes, Mahia, very good. Mahia, where is Hattie Persania? Hattie Persania, I want answer from your side. Hattie, are you there? We have to write it here 4. Now, which number will become between 9 and 11? Which number will become? Yes. Very good everyone. Mahia, Sampurna, Dhyan, Shriya, Asili, Kasundraman, Yok, Shetty, Mahia, Dhyan, Sampurna. Very good, Harsili. We have to write it here 10. So, in the between number, 10 is the coming from 9 and 11. Okay. Here we wrote 16 and 18. So which number will come between 16 and 18? Which number will become between 16 and 18? 17. Very good everyone. For your correct answer, clap for yourself. 17. Now I'll ask next answer from Yaksh. Yaksh, are you hear my voice? Yaksh. Yes, are you there beta? Namaskar Yaksh. हाँ बेटा, which number will be come between 23 and 25? 23 and 25. कौन सा नंबर आएगा बच्चा? 24. वाह, love you, clap for Yaksh. और Yaksh, one more thing, 24 नंबर में कितने टेंस और वंस होते हैं? 4 the number. हाँ, वाह बेटा, very good. For the 24 number, we get 2 tens and 4 ones. Thank you beta, thank you for the correct answer. Thank you Yash. Very good. So we have to write it here 24. Now, which number will come between 27 and 29? Which number will come between 27 and 29? Yes, 28. Very good everyone. For your correct answer. So for the 28, 2 tens, 8 ones, makes number 28. Okay. Now next one is, yes, 40 and 42. So which number will become between the 40 and 42? Very good one. 41. 41. Very good everyone. Sampurna, Shrutanvi, Moksha, Purva, Yak, Mahia, Moksha, Shrutanvi, Sampurna. Very Harsili Sethi. I want answer from your side. Jaivid Singh, Manjit, आपका भी आंसर नहीं आ रहा है बेटा आज. Okay. Now, see the next line. Here we wrote 46 and 49. So which number will come between the 46 and 48? Very good Sampurna. 47. 47. Okay. Now next one is 55 and 57. So which number will come between the 55 and 57? Let's revise. Line of the 51, 51, 52, 53, 54, 55, 56 and 57.
So before just 57, which number will come? 57 के पहले कौन सा नंबर आया? Very good. 56. 56. Our answer will be 56. Okay, thank you everyone. Now next one is, which number will become between 69 and 71? 69 और 71 के बीच में कौन सा नंबर आएगा? 70. Yes, very good. For the 70, how many tens we have to get? For the number 70, how many tens we have to get? 7 tens. Very good, Sampurna. Yeah, Felicity. Very good, beta. Very good. Now let's see another. Which number will come between 84 and 85? Yes, 80. Which number will come between the 84 and 86? 85. Very good. And next one is, which number is this? Which number is this? Arth Bansal. Hello beta, namaskar. Are you are you able to hear my voice? 91 गुरु। अर्थ आपको सुनाई दे रही है मेरी वॉइस? हाँ। यस मैम। नमस्कार बेटा। हेलो। अर्थ विच नंबर इज दिस? बेटा पहले तो कैसे बैठना है आपको? लेग फॉल। यस, विच नंबर इज दिस? 90. Yes, very good. Now this one is 92. very good. So which number will come between 90 and 92? बोलो, between number? 90 to 99, 191, 99 to 90. वेरी गुड. क्लैप फॉर अर्थ एवरीवन. देखो आपने बता दिया ना बिटवीन नंबर उसका. अब मुझे वो बताओ, फॉर द नंबर 91 हाउ मेनी टेंस एंड हाउ मेनी वंस वी गेट? फॉर द नंबर 91 देखो यहाँ पर मैम ने लिख लिया है टेंस एंड वंस, राइट? तो उसमें से कितने हम लोगों को टेंस और कितने वंस मिलते हैं? 9, 10, 0, 1. 9 10 and 1 1. कितने 1? 1. ये मैंने मैम को किसका पूछा आपको? 91 का, राइट बेटा? 90 का नहीं. फिर भी वेल ट्राइड फ्रॉम द बाय अर्थ. ओके, थैंक यू अर्थ. वेलकम मैम। Welcome, ma'am. Welcome beta, bye. Okay, and the last one is, yes, 96. 96. Which number will become between 96 and 98? Yes, 97. 9 10 7 ones makes number 97. Okay everyone, done? Done everyone? Done your class work? Done. Okay. And now today's your homework is in page number 13. Page number 13. Okay everyone? 13 in the worksheet. Write the between number. First you mention HW, today's date. Okay? Now show me your classwork and homework everyone. Show me your classwork and homework.
Earth, show me your classwork and homework. First you. Vihan, very good beta. Yaksh, show me your classwork. Yes, very good Earth, very nice. Nice writing. Yaksh, show me your classwork bacha. Thank you Earth. Mahi, Hetty, both show me your classwork. Very good Yaksh. Vihan, Mahi and Hetty. Thank you Vihan. Wow. Neat and clean writing. Very good Vihan. Mahi and Hetty. Mahi, are you listen my voice? Show me your classwork. Mahia, Dibyanshu, Shrutanvi, Ansh, very good beta. Ansh, very good. Hetty, yes ma'am. धार्मिक भव्या एंड चेक कीजिए, बट मैम मुझे आप कैमरा आप ऑन कीजिए, कभी मुझे दिखाई देगा. माहिया, यस बेटा हो गया है, बट आप मुझे दिखाओगे आपका. ओके बेटा, क्योंकि 2-3 दिन से आपका नहीं चेक हो रहा है बच्चा. प्लीज शो मी योर टुडेज क्लास वर्क. यस मैम. चाइवी डन. ओके मैम, मैं दिखाई दे रहा हूँ. यस मन. ओके मैम, थैंक यू. मन, आप मुझे नहीं दिखाई दे रहे हो बेटा. इट्स ओके, यू कैन क्लिक द फोटो एंड सेंड इट टू मी, नो प्रॉब्लम. ओके, क्योंकि मैम को पता चलना चाहिए ना कि आप मेरे साथ कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो. ओके मैम. ओके, थैंक यू संपूर्णा's पेरेंट. ओके एवरीवन, I hope did you enjoy today's small activity and today's class work? Yes or no? और आपको इसकी प्रैक्टिस कोई भी चीज से आपके बिटवीन नंबर की, आफ्टर नंबर की, बिफोर नंबर की और मिसिंग नंबर की प्रैक्टिस आपको एवरीडे करनी है. ओके, so we will meet tomorrow again with new activity and with your fresh mind and beautiful smile. Right? Till then, keep exercise, keep smiling, eat healthy food. Bye everyone. Namaskar. Have a nice day. Love you all.